tiga ndabakwania minto ng'a buya more ase more mwensi. Bono nainyora buna omogusia atebete ng'a banchari mbaroka onguku mwana ani na ekenyakemi. Banchari mbaroka onguku mwana ani na ekenyakemi. Ekenyakemi bono ng'aki eng'encho yaye rende ya omobayeni oyo buna abagusii barenge kobayenereria kare. Bono onguku oyo gocha korokwa mwana ng'aki arenge igo bono omwana noroche etabia ya omwana buna are omwana omoke ekeng'werere noroche buna are. Ani na ekenyakemi. Ekenyakemi erieta eria ase eng'encho ndabaretera eng'encho ya erieta eri ekenyakemi aka na omonto naro okonyora obwate chimbwa chitabigete chire iga chigochanda ase egesongo togoteba irritating. So banchari mbaroka onguku mwana ani na ekenyakemi. Bono nabo ogotogia omonto igo ani monto oyo ogotogia embwa yaye teri ngiya ekero ogocha kobwakire igo ogocha gostuka ng'a obe kai nabo kwarenge iga. Igo bono banchari mbaroka onguku mwana ani na ekenyakemi. Tokoratogia mokama muna toramorora. Bono naki kiagera nainyora nataka koberesa rende abanto baminto mwamanya ng'a banchari barabwo ngonya gotogia barenge onguku, onguku ng'a rende embwa yaye enge ya omwana. Matuko rende gakonya gosuka iga bagocha konyora ng'a obe kai monto oyo aye oyo, monto oyo chimbwa chiaye echi nchikari ngiya, monto oyo na ekenyakemi nabo akogokemia nkoriga morie. Bono korabua ndonsi kwararigereria kwarora. Nainyora na abaswahili mbatebete ng'a uzuri wa mkakazi ndani ni mapuu. Uzuri wa mkakazi ndani ni mapuu. Yaani mkakazi ni ile miti inapatikana huko Mombasa ile. Inaonekana kutoka nje vizuri lakini ndani ni mapuu. Moiru bosa. Iko banchari mbaroka onguku mwana ani na ekenyakemi. Bono koroche nyakiaga kondoche nabo ndoche nde buya lakini toramanya enkoro yane ime ng'aki nde. Nabo ndabe ekenyakemi. Rora bono tingokemia kwaranchungusa kwamanya ng'a inche ng'o. Kore na monto abwo koramanya ng'a nyarebe ng'aki are. Monto togokora nere egasi aa, monto tore nere tokoragera togosekanera. Naki ebirengereri biaye bire. Tacha koba ekenyakemi. Banchari kare bare gotogia onguku oyo ng'a onguku na omwaa muya obe ani na ekenyakemi. Buya mono rende mwanya kombwatia aria nindosetie erombe gose egroup egonde gose erombe nere aria Facebook okobwatia iga gwasearchinga emabayeno chimbachero mariogo chigosori na emenya iga ya mwanyagetinga iga eprofile picture na omong'ina obegete egetinge. Igo bono mbuya mono konya koinyora nabatebia ng'a banchari mbaroka onguku mwana ani na ekenyakemi. Buya mono.